Hoi nō reira te iwi ki ngā tohu huarere mō ngā rohe āpōpō, tuatahi ki ngā rohe Murihiku, Motu Pōhue, ērā rohe katoa he rangi pai huarere kei te haere ake ki te nuinga engari ua ki te oha ā-maru me Otepoti. Ātaahua rirerire te momo huarere ka tau ki ēnei rohe āpōpō, mai te 11 ki te 12 ngā pāmahana ki te nuinga o koutou waru noiho ki Piopiotahi. He tūāua hei te ata ki ēnei rohe āpōpō me te aha ka pūmau tonu taua tūāua i roto i te tuara whānui o te ahiahi. Ana, ka horapa tērā tūāua ki Whakaoriori āpōpō, ērā atu rohe Heretaunga Ahuriri Tūranganui-ā-Kiwa Rangipai Huarere ki a koutou. Tūpoko te ika kei te tūāuatia āpōpō, waihoki a Kāpiti. Ā, tatū atu rā ki Ngāmotu, ngā rohe o Taranaki, he ua kōpatapata ki a koutou i ētahi wā ruarua noa iho nei. Ua kōpatapata hoki ki ngā rohe o Te Waiariki āpōpō, Whakatāne, kei a koe te pāmahana teitei 14 otirā kōrua tahi ko Tauranga Moana. Ā, ki ēnei rohe whakamutunga nei, he ua kōpatapata anō hoki ki Kirikiriroa me Tāmaki Makaurau, rawe ki Whāngārei me Paihia āpōpō.